Kera habaye umugore n'umugabo babyarana abana batatu. Dusigasire umuco wacu utazacika. Ubusa bwaritse ku manga umuyaga urabwara agace karacuranga uruhu ruravugiriza. Kera habaye umugabo akitwa Bagabo Barabona. Uwo Bagabo Barabona yari umukene cyane, agatungwa no guca inshuro muri rubanda. Umugore we yari azi kuboha ibirago. Uwapfushaga inka yamuhaga inyama, Bagabo Barabona akamuhingira cyangwa se akamwubakira urugo. Bukeye abwira umugore we witwaga Ngirente ati: "Yewe ga mugore, ko nduzi tumaze iminsi tutabona amahaho, turagira dute?" Umugore aramusubiza ati: "Gerageza kujyaho inka z'umwami ziri cyangwa se iz'umutware uzihakwemo. Bazaguha amata tujye tuyanywa, ntituzarengaho ngo dupfe." Ati: "Kandi muri izo nka niharamuka hagize inka ipfa cyangwa se hagapfa inyana, ujye umbwira nze mbemerere kuhabohera ibirago." Bagabo Barabona ajya guhakwa. Aragenda, ageze hafi y'aho yajyaga guhakwa ahura n'agakecuru karamubwira kati: "Wa mugabo urajya he?" Undi aramusubiza ati: "Ndajya guhakwa no kureba aho mahira." Agakecuru kati: "Ntuzabura ubuhake n'amahaho, ariko nkubujije amaronko y'uyu munsi yareke." Bagabo Barabona ati: "Kaba gasazi aka gapfu k'agakecuru, hoshi ndagiye." Atungutse ku nama y'inka abona impyisi yahakerewe yiryamiye. Bagabo Barabona arishima ati: "Nagira Imana, umuntu waje guhaha, none nkaba mbonye umukizi w'inyama ntawuguze." Impyisi ayiterera ku rutugu agenda yihuta. Amaze gutirimuka arongera ahura na ka gakecuru karamubwira kati: "Wa mugabo we, sinagukomye amahaho y'uyu munsi, uranze urabeho. Ijambo rya mukuru urariba ruribonye." Bagabo Barabona arakomeza aragenda, arenga agasozi ahura n'umugabo aramubwira ati: "Wa mugabo we, ko uhetse impyisi ntikurya?" Bagabo Barabona aramubwira ati: "Aho nturi umusazi wa kagabo we, mpetse umukizi w'inyana, nawe ngo ni impyisi mpetse?" Arakomeza aragenda, arongera ahura n'undi mugabo wigendera, nawe aramubwira ati: "Wa mugabo we, uzi icyo uhetse icyo ari cyo, ko ndeba nkabona usa n'utazi ubwenge?" Bigeze aho impyisi ihetse iramubwira iti: "Urajya ukenga icyo abagabo bavuga." Impyisi irongera iramubwira: "Kira hasi nkubwire, nduzi ndushye no guhekwa." Ayigejeje hasi, impyisi iramufata imucamo kabiri iramurya. Bagabo Barabona apfa azize ubupfu bwe bwo kwanga kubwirwa ngo yumve. Sinjye wahera hahera ubugoryi bwa Bagabo Barabona. Umunsi umwe, umuntu wategaga inyoni yateze umutego we mu byatsi, hejuru yawo ahamisha amasaka menshi. Inuma zije zirayahasanga. Umutware wazo arazibaza ati: "Aya masaka yamenwe n'icyaha? Nimube muretse kuyatora tubanze tujye inama." Izindi numa ziranga, ziherako ziramanuka, zikigera hasi zifatwa zose. Umutware wazo arazibwira ati: "Sinabujije mukanga, nimugerageze kugurukira rimwe ahari muravamo." Zigurukira icyarimwe ziterura wa mutego zirawutahana. Zigeze imuhira ziti: "Tugize dute se kandi ko tutabasha kuyikuramo?" Umutware wazo ati: "Nimuze dusange umutware w'imbeba, ahari yashobora kudukiza." Ziragenda zisanga umutware w'imbeba yicaye ku ntebe y'ubutware. Ziramubwira ziti: "Twagize ibyago, none tuje gusaba ngo urebe ko wadukiza." Umutware w'imbeba abwira ingabo ze ati: "Nimuciye umutego vuba." Nuko ziwahuramo amenyo zirawucagagura, inuma zikira ubwo, maze zibwira imbeba ziti: "Mubaye inshuti z'amagara." Nuko ziherako zirataha. Natwe rero twirinde gukorakora no gutwara ibitatugenewe. Dukurikize inama z'abaturuta, kandi tujye twibuka gushimira abatugirira neza, baturinda kugwa mu mutego w'idutera amatsiko ashobora kudukururira ibyago. Sinjye wahera.